al locutor que tengo aquí al lado mío. Lo mandé Buenas noches, Raúl Rivera. A que partiera un chin de papel para que No, Joselito, eso no. fuego, pero ahí no ten eso, es lo que está en la Echa para calando, emisora. venga. No, yo no voy a aguantar humo. Joselito, venga. No, yo lo voy a grabar de aquí. Demasiado humo. No va a salir. Saludos, saludos. Dime, ¿tú estás grabando por aquí o estás grabando por ahí? Joselito, que en vivo ¿Qué? Sí, que en vivo. hay que hablar. Por eso mismo yo no hablo en vivo, yo grabo. Porque si tú hablas, Y fue Frank tú que no dijo haces que nada. hablara. Sí, porque hay que hablar para que ellos sepan que nosotros estamos haciendo el en vivo y le estamos haciendo la fogata. Vamos a prender. Yo. Eso es Franklin. A lo mejor es una bruja, porque por ahí atrás lo tenía colado. Lo de cuida la finca, te dije, pasó una vaina roja ahorita por allí. Ay, yo de paida. Y yo de paida. Yo que soy pendejo para los muertitos aquí. Pues, no estamos con Netalis, Raúl Rivera y Orlando Lugo. Saludos desde República Dominicana. Muy buenos días. Oye, no te entonces no, ahorita después no va a haber para aprender si se queda de ver. Ya está bien. Señores, ¿qué ustedes cuentan? Televidentes. Este dice mentira que a mí me da más miedo a mí que a los otros, porque qué. Para acá no hay ni una casa, señores, cerca, en este cementerio. En los otros por lo menos hay casas cerca. Señores, mire lo que uno está haciendo por ustedes, ¿eh? A la 1 de la mañana. Exacto, a la 1 de la mañana casi jodiendo con fogata aquí. Para nosotros está trayéndole en vivo, trayéndoles historias, trayéndole muchísimas cosas. Por allá está Nuna también, buscando madera y buscando cualquier cosa para quemar. Que este nada más vive gimiendo. Tiene como asustado, ¿Trajo madera? Estamos como la niñita hoy trabajando. Cogete.
Un chin de gasoil tú compras y haces un fuego con 100 pesos de gasoil. Sí, eso es lo que yo iba a hacer. El gasoil sube mucho. Madera puede tomar de construcción. Sí. Después se verá que mañana, cuando ellos van a esa madera, bam, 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 que fuegazo se ve aquí. Le voy a quitar la luz nocturna. Mira, mira, mira. Ay, ay, ay. Señora, mira, mira, mira. What the fuck. Eh, Una experiencia. Una experiencia. Me ha pasado unas cuantas cosas. ¿Cuántas? Ahora mismo no me llega a la mente. Wow, qué lindo. Claro que sí. Víctor Manuel. Saludos, Víctor Manuel Mendoza Lora. Y Zacatecas. Zacatecas, No, él se dice, dice. Víctor Manuel Mendoza Lora dice, cuidado, vienen los bomberos, policía y Zacatecas. Bueno, volarse todo. Volarse la tumba aquí. Que Salí aparezcan. corriendo. No, Víctor Manuel, estamos en un cementerio que está alejado De la sociedad. exactamente de la civilización. Y es un cementerio solitario. Oyende, yo le tengo mucho miedo a este. Mm. Yo no sé porque a Joselito no le gusta hablar. Él estaba hablando y yo Habla, jo. Usted es duro. Venga, para que hable, no, yo no soy duro. Yo soy blandito. Usted que graba aquí en él. Ya, póngase allá. Ah, ahora le están huyendo. ya no me seco para allá una para no ponerme los cabellos hediondos y otro. De un cigarrillito que llegan fumando a la banca, ya yo estoy congestionada. Uy. ¿Qué con eso durante? Si te va lejos, se va a quedar sin él. Pues lo que hizo Humo ahora fue. Saludito, bienvenido a estas personas que son de Chile. Estamos aquí haciéndole una fogata para contar leyendas, para contar relatos, para contar anécdotas que nos pasaron. Joselito está aquí callado. La esposa de Joselito está buscando leña para quemar, para nosotros poder seguir manteniendo la fogata encendida porque no hay gasolina. Y yo estoy grabando. Y Josemi, que está atrás, que es el que está en los controles. Joselmi es el camarógrafo. Acabo de llegar. Tranqui, que estamos tomando. Madera. Madera. Estamos haciendo una fogata Una fogata. para contar experiencias que nos ha pasado. Digan algo, ¿cómo que se dedica? Mira, este cementerio, están hablando de Joselito como que no está Yo no contento. voy a encontrar madera, tú sabes dónde aquí, donde tú estás llamando, pero esa es madera que yo tengo. No, ay, usted sabe de una madera, usted puede venir con madera.
República Dominicana. Gracias por el apoyo. Yo me voy a dedicar a este canal. Me voy a poner a editar el video. Así video casa de bruja, casa donde se le salen muertos, personas, y ese tipo de videos voy a allá casi embrujada, a veces se va la casa de ese tipo de contenido que sea de día, tipo de te claro, parece un Total. Oye, Raúl Rivera, cuenta una experiencia que te haya sucedido en alguna de las exploraciones que te hicieron. Bueno, yo tengo una. En un cementerio llamado Cotorco aquí, un cementerio ya está importante. Llegamos de noche a grabar como a las 11:40 de la noche. Y estábamos grabando normalmente y llevábamos 20 minutos grabando. Ese mango sí está como raro. Estoy yo con una cámara de porcelito, que parece que ya se prendiendo los dos. Y ya tú sabes, creíamos que llegaste a cumplir, me iba a dar igual, pero nosotros. Ese día salimos huyendo. Ella se encontró. Ponle el plástico que prende. Ella se encontró El coso ese de galón. en una vaina Que de está prendido ya. pero un tercero. Que yo dice cómo fue que entró pues. Yo dañaba todos los galones para poner un coso. Joselito, aprende, Joselito. Aprenda, Joselito. Aprende que no nacimos para semillas. ¿Y dónde está él? Vaya sentado que le duele la espalda. Muy impactante e interesante. Sí, es que a nosotros nos pasan muchísimas cosas. Eso de por lo que estaban fumando marihuana los pecados. Ellos son los cementerios mínimamente para eso. Espérate. Sí, para qué. Sí, se ponen a lugares como unicornios. ¿Sabes? No lo ven. Mira ese molino, esos son los espíritus cruzados para empezamos. ¿Qué hacen esos remolinos tan grandes ahí? Si nosotros lo que estamos es quemando todo. Dale los sudores. Ay, sí. Pues miren, tienen que El darle sudor. like, tienen que compartir con sus amistades, con todo el mundo, compártelo, aunque no les guste, compártelo, que entre, que dé like, porque miren lo que estamos aquí, un cementerio que no hay casi señal, estamos lejos de la ciudad, haciendo una fogata para nosotros ir contando leyendas, y para nosotros encontrar esa leña que usted ve ahí, hemos dado mucha vuelta y mucha brega, yo he caminado bueno, que no he caminado en ningún sitio. Claro, y es un seguidor y atento, ¿no? Sí, Raúl, sé que Raúl es del grupo, ¿Cuál es el apellido? ¿Viste? Raúl Rivera. Oh, Él es moderador del grupo. pero ahí, Raúl.
Yo a lo único que le tengo miedo es a los sapos grandes. Después, capaz. Allá hay uno. Están comiendo los niños. Por aquí no se va a acercar una sola un mosquito más. No se va a acercar más por aquí. ¿Cuánta gente hay en el video? El sueño entra y sale. Mañana tú vas a ver mañana cómo está. A ver, aquí siempre hay pendiente, compañero. Sí, gracias. Se prendió la fogata, acabo de Sigan dándole like y compartan. Ay, 19 televidentes. Esa madera no se va a quemar nunca. Que son gruesas. Ay, a mí me están comiendo un poquito. Un poquito no, ¿cómo es? Mira, tienen más cosas. Los espíritus están aprovechando y se están viendo. Los espíritus están aprovechando y se están viendo. Cuidado, bien, con perros. Los tecates que la están bebiendo. Un zacate que tengamos aquí. Los tecates que de aquí, de ese cementerio, tienen que estar bebiendo ahí. Denle like al video. Traigamos la lata, el jengibre, el azúcar. Hay una jengibrada. ¿A quién le gusta más malo? ¿A quién le gusta más melo? Si pueden hacer. La gente de nosotros, de Chile. ¿Para dónde estará Joselito? Cuidado si fue que se le encaló un muerto. También sabe eso, Joselito. Joselito se le encaló un muerto. Se le va la jengibre. Pues ya. Los espíritus que quieran manifestar que tienen que manifestar porque estamos viendo, vamos, todos los espíritus que quieran cruzar, aprovechen y váyanse, que está fogata para ustedes antes de que llamen a la policía. Todos esos espíritus que quieran cruzar, quieran aprovechar el juego, se pueden ir porque veo que muchos que están aprovechando, se pueden ir y quieren cruzar. Aquí tenemos agua bendita. Que quieren que la Bueno, aquí los espíritus se están yendo hace tiempo. Muchos de ellos están yendo porque ahí se está viendo los remolinos que se están haciendo. No, no estuviera trabajando. Y estas modelos no están prendiendo nada. De abajo sí prendieron ya. Y se están quemando muchas de abajo. que como dijimos, Lo que pasa es, exacto, la sí. señal para cambiar esto como que ya tú sabes, como un campo. Por eso es que yo le tengo miedo. Un equipo de la gente llega a la puerta de casa. Coño, ¿verdad? La puerta de carro, mi favorito. ¿Qué? Ya te encuentro después muy ahí. Oye, Gracias, Víctor Manuel. Mira, mira. Ya lo cerramos ahí. que no se quemaba la grande Bailey quemándose tanto. La señal.
quemaron, decía. Ya cerramos la puerta del carro. Ya. Volvimos. Yo también quería grabar en un cementerio, pero hasta diciembre. Todo se arregló. Raúl Rivera. Vamos. Espíritu que aprovechen ese valle. El espíritu Ahora que mismo aprovechen yo ese valle. quiero meter tu cosa. Me han contenido con los seguidores. Se pasa mucho más. Eso es una cosa que no. El agua bendita. Y el agua, pues, no quiero decir ahí. Con esa marucha tú corres catre viejo para poner este fuego. Y nadie de lo que quería hacer. Mira ese molino que se está formando ahí, mira los espíritus yendo. Y aún así no quieren estar viniendo a contar a la gente. Ya la leña se está prendiendo y ellos no van a buscar más. Ya eso es lo que vamos a hacer, echarle agua cuando terminen de quemar. Si no terminan de quemar muy tarde. Y bye para nuestra casa. Porque aquí no podemos echar la una.